Dyma chi ddyn sydd wedi cael ffair brysur iawn, Hugh Alun Evans o'r Rhydymain Dolgellew. Croeso ato ni. Diolch yn fawr. Nawr te, chi wedi bod ar stondin Gwlan Prydeinig yn hyrwyddo gwlan wrth gwrs. Sut gyflwr sydd ar y diwydiant ar hyn o bryd? Mae o'n gyflwr heriol y dweud y gwir. Dydy pris gwlan ddim yr hyn da ni'n dymuno iddo fo fod. Dim ond bod 'na wahanol ffactorau ar draws y byd sydd yn effeithio yn negyddol ar ei bris o. Fel beth sydd yn effeithio? Wel, enghraifft, mae 'na anghydfod masnach wedi bod rhwng China ac ar America, oedd yn golygu bod 'na tariffs yn mynd ar garpedi, mynd o un wlad i'r llall. Mae'r effaith yna wedyn yn golygu bod y prif gynhyrchwr yn cael llai amdano fo. A hefyd, yn sicr, mae yna lawer o fasnachwyr gwlan sydd ddim ond yn prynu i order, ddim yn cadw stoc, a mae'n debyg mae'r prif reswm am hynny ydy y Brexit bond i gyrybwyll. Y gair ni gyd wedi cael llombol o glywed amdano. Ond o ran y gwlan ei hunan, mae'n ddeunydd am y bwrpas safonol tu hwnt. Ydyn ni'n gwneud digon o ddefnydd ohono fe? Wel, a pam nag i ni? Wel, dwi'n meddwl i ddechrau cychwyn, mi gathon ni'n cynhadledd flynyddol pythefnos yn ôl, a mi gathon ni gyflwyniadau calonogol ofnadwy gan staff Gwlan Prydeinig yn fannu. Biti dweud y gwir bod na fysa 'na fwy o gynhyrchwyr yn medru bod wedi cael y profiad o fod yna, ond mae 'na symudiadau positif iawn yn digwydd o fewn y busnes, dim ond yn anffodus nad ydy hynny ddim yn cael ei adlewyrchu mewn gwell pris ar hyn o bryd. Beth yw'r newidiadau positif? Wel, mi ydyn ni'n cael, mae 'na waith yn mynd ar droed i gael cwmnïau o China i brynu gwlan yn uniongyrchol o'r aucsiwn yn Bradford yn hytrach na mynd i brynu gen fasnachwyr. A hefyd mae gennym ni bellach gyfundrefn, agency buyer, dyn ni'n alw fo, unrhyw gwmni sy'n isio prynu falle sy'n isio prynu dim ond ychydig o wlan, mi wneith yr agency buyer brynu y gwlan yna drostyn yn yr aucsiwn. Falle diom yn dwr o bwysau, ond mae o'n gam yn cyfeiriad iawn ac mae o'n cynyddu y gystadleuaeth sydd yn yr aucsiwn ar hyn o bryd. Rhywbeth positif arall sydd gyda chi yw wrth gwrs y cyrsau cneifio mae chi'n cynnig i'n ieuenctid ni. Rhyw 850 wedi manteisio ar y cyrsiau yna eleni? Ydy, mae'r gwlan, mae British World Training yn ei wneud yn amhrisiadwy, dweud y gwir, a mi oedd o'n orchwyl pleserus iawn yn gynharach heddiw pan oedden ni'n cydnabod y gamp ddaru Aled Jones o Llanafan fawr wneud yn ennill y pencampwriaeth y byd mewn lapio gwlan, a hefyd cydnabod camp Richard Jones, Glyn Dyfrdwy, yn dod yn bencampwr y byd am gneifio allan yn Ffrainc ym mis Gorffennaf. Do, chwarae teg i nhw, ddau o fawrion y diwydiant ar hyn o bryd. Llawgyrchiadau mawr iddyn nhw, wrth gwrs, yn dyfa. Wrth gwrs, ie. Diolch o galon i chi, a dymuniadau gorau yn hyrwyddo ein gwlan i'r dyfodol. Mi wnawn ni'n gorau, diolch yn fawr. Diolch.